Pada suatu pagi, Assalamualaikum. Roy! Iroy! Iroy bin Uda! Uda laki Iroy! Ma, Iroy Udanyo. Iroy! Oi, Roy! Kama lah nyo ko? Yo, ndak manjawek-jawek nyo tu. Roy! Uda uih, ha! Latakan lah iyo Uda, Roy, oi! Kama Iroy, Roy! Ondeh, ko lah ndak pai magunjiang lo nyo kalua ko. Ampun, wak si Roy ko. Ako aia putiah. Ah. Ko surek sia lo tingga ko? Mau caliak lo. Dear Uda Kadir nan tacinto. Kapado Uda, Upiak katokan, bahaso Upiak lah bajalan maninggakan sagalo kanangan. Kanangan paik mukasuik Upiak tu. Jujur, Upiak katokan pado Uda. 4 taun, 5 bulan, 36 hari. Ah, tunggu talun, tayo, taindak tu. Ayo. Kito basamo, Daun. Upiak alun pernah marasokan ado parubahan. Uda ndak pernah mambagikan Upiak. Sansaro sajo nan Upiak dapek dari Uda. Lalok dilapek buruak. Kok rumah batindian tadi, kok makan jo samba lado sakali. Padiah, padiah, nak. Sabana padiah. Maka indak nyangek dek Ema. Mangko daripado itu, nah. Mangko daripado itu, kini Upiak katokan, sabana lah ndak talok lai, nah. Dek itu pulo Upiak piliah bajalan. Karano Uda ndak pernah marasoan apo nan Upiak nio. Uda ndak pernah mambaok Upiak bajalan. Uda ndak pernah sakali juo mambaok Upiak pai makan-makan. Makan sate, makan miso, makan bakso, makan siomay, pecel lele, martabak Masir, apo lai yo, batagor, tu apo namo tu, sate Madura, ayo. Pokoknyo ndak pernah sakali juo doh. Wak taruang ka wak taruang, wak taruang ka wak taruang. Libak, Upiak dah, sabana libak. Jadi kini, bukan papisahan nan Upiak tangisi. Tapi, Uda, Da, Da! Lai badangaan kuah. Jadi Da. Jadi patamuan nan Upiak sasali. Manyasa rasonyo balaki jo Uda tu. Sabana manyasa. Sabana manyasa. Mako tasuo dapek laki nan sabana pakak, sabana ingak. Uda sio-siokan Upiak nan sabana rancak bantuak Syahrini ko. Salamaik tingga, Uda. Salamaik tingga kenangan. Say goodbye, Uda. Dah. Muah. Kurang aja kau, Roy. Ambo lo nyo kato-katoan ngak. Den kutuak kau jadi batu. Den kutuak kau, Roy. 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 Berapa hari kemudian, laki e mancari bini e. Dah, dah. Ado nampak urang yang di foto ko, Da? Iko foto bini ambo, Da. Ambo sadang mancarinyo, Da. Oh, makan bagi ambo. Ambo iyo lo makan, ampek ari indak makan, ah. Eh, pakak Uda ko kiro mah. Lain nan ambo tanyo, lain lo nan nyo jawek, eh. Eh, Da, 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 kama, Da? Bantuak samuik babuih tigo ari, Da, Da. Iyo ko, Mak Pin. Baa lai, Mak? Bini ambo. Bini ambo kabur, Mak Ipin. Ndak jaleh ujuang pangkanyo nyo tinggaan ambo. Eh, barati pendek untuang awak jo nyo, Da. Bungo ndak satangkai, kok kabau ndak saikua doh, Da. Ndak itu lo nan ka Uda pikian doh, Da. Iyo, bialah bungo ndak satangkai, kabau ndak saikua. Ambiak se lah kabau tu di Mak Ipin. Ambo ndak paralu. Ambo nan ambo paralu, bini ambo pulang ka ambo baliak, Mak Ipin. Ayo, kok bitu, bialah ambo kawan Uda mancari. Ah, tu iruih nak. Ko iruih bantuaknyo. Ma lo iruih tu, Da, itu patuang, Da. Iruih ko mah, iruih, pasti iruih. Aden yakin, Mak Ipin, iko ko iruih. Dek, manyasa den mangutuaknyo jadi batu. Kiro iyolah jadi batu iruih ko. Andeh Roy, maafkan Uda, Roy. Andeh Roy. Waang mancaliak lo, ah. Waang sia. Wah, waang lah kanai kutuak lo jo bini ang. Samo se ang jo bini den, yo. Eh, basandiang lo ang di muko tu. Eh, ndak tenggang parasaan den tu. Eh, ang tagak se lah sinan. Wah, jan sesek bini den. Awas ang, sesek bini den, awas ang, leh. Iyolah, Roy. Uda pulang dulu, Roy, yo. Bisuak kalau barubah lo, Roy jadi urang, baliak ka rumah, deh. Alah, kini nasi lah jadi karak, Da. Kok darah lah jadi dagiang. Kito pulang lai, lah. Jadilah, Mak Ipin. Kok baitu awak pulang lai, Mak Ipin, yo? Dadai, Roy. Roy, Uda pulang lu, Roy. Hah? Andeh, tak juo cegak Uda ko doh. Ayo, pulanglah. Jan mancaliak ka balakang. Pado Uda lo den nan kutuak beko lai.